Nyob zoo na, hnub no kuv los tham Kuv tham me me txog rau ntawm qhov peb muaj coob leej ntau tus no yom, cov thab phob cov vais lub na. Ces peb pheej xav tias ua cas peb nyuam qhuav loj no yom, cas peb yog ib tug neeg uas txom nyem tshaj plaws na. Hnov tau tias zoo li yus yog ib tug neeg txom nyem tshaj plaws, thiab hnov tau tias zoo li yus no yog ib tug neeg uas txawj xav txawj tu siab tshaj plaws na. Nej hnov tau tias nej yog tus neeg uas raug cem, raug thuam ntau tshaj plaws thiab lwm tus lawv tsis nyiam nej no. Nws zoo ntawd na. Ces kuv hais qhia rau sawv daws hais tias peb no nyob ces nyob rau xoo vais lub thaum koj nyuam qhuav pib loj ntawd ces koj tsis tau muaj phum tab nthas rov txog rau lub uas kas kev kham npa nham txog phob na ntawm koj tus kheej na. Ces koj thiaj tseem hnov tau hais tias zoo yam li uas koj tseem muaj teeb meem ntau ntau rau koj lub neej. Zoo yam li tias tej niag cem niag thuam li cas los koj tseem muab khaws coj los ua chaw chim, khaws coj los ua lub chaw uas tu siab rau koj tus kheej. Zoo ntawd na. Tsis yog nej xwb, yav tag los kuv los zoo yam nkaus ntawd thiab. Yav tag los kuv mas haj yam chim haj yam tu siab rau qhov tias koj nyuam qhuav loj tuaj ces tsis tau muaj twg qhia txog yus rau lub kas uas ua neeg nyob na yom. Ces koj tseem tu siab, yus tseem chim yus tseem tu siab rau txoj kev uas lwm tus cem, lwm tus qhia yus, tej thuam lawv qhia yus los tsis raug yus siab los yus tseem chim thiab na. Mas qhov ntawd peb leej tha ma xaj leej pub tib ntawm peb kev ua neeg nyob lawm na. Es qee chim qee thaum xav kom nej nkag siab tias txoj kev uas yus ntsib ntau ntau yam teeb meem uas tshwm sim rau yus lub neej thaum yus nyuam qhuav loj, tus yuav cem yus li cas los muaj, tus yuav thuam li cas los muaj. Tiam sis nco ntsoov tias yog yus yog ib tug neeg uas yog yus yog ib tug neeg uas koj yog tseem zoo li yam tej uas vaj thub no yom, zoo yam tej kub, tej nyiaj tej kub na. Yog koj yog tus neeg koj yog ib thooj kub lawm ces lawv txawm muab koj hlawv npaum twg, muab koj nchuav pes tsawg lwm los tau los los koj yeej tseem yog kub li qub. Zoo ntawd na. Tiam sis mas nws yuav tsum yog koj tus kheej uas txoj kev ua neeg xwb, ua rau sab kev ncaj ncees xwb os, tsis yog tias zoo yam li lwm yam tej lawv koj yog tus neeg tib neeg no mas nws muaj kav hloov pauv tau na. Ab dij txawm koj yog tus neeg cwj pwm tsis tshua zoo, ntawd yog thaum koj lub sij hawm koj tsis tau muaj kev paub, koj tsis tau muaj kev txoj kev ntse xwb, ces koj pauv tsis tau laib. Tiam sis tib neeg nyob no peb muaj ci tawb xam neej, peb xam neej tau, peb txawj ua yam uas tsis zoo, tiam sis mas peb kuj txawj yam zoo, ces peb yuav hloov ua yam zoo tau na, hloov ntawm qhov tsis zoo mus qhov zoo tau, peb phav thab nas cud on pes tus kheem tau na. Ces coob coob leej tus thaum peb ntsib teeb meem ntau yam hais txog koj rau koj lub neej, nyob rau xyoo thaum koj tseem pes vais lub 10 xyoo mus txog rau 17 18 xyoo no yog lub xyoo koj coj npaj ham ntau yam, yog koj lub cev no tab tom koj lub txhua phaj tab tom muaj kas pias pees ces ua rau koj muaj mob na. Kuj tsis yog mob hnyav tab sis nws yog mob pes qhaib, koj sib pes qhaib tas li na, nws pes lub pum tib khoom qhun na. Ces koj yog tus neeg phem kas yooj yim, kuv yog tus neeg zoo li ntawd na. Tiam sis kuj xav qhia sawv daws tias txoj kev uas peb hnov tau li ntawd tsis yog nej xwb, kuv tus kheej los yeej hnov tau ib yam ntawd. Hnov tau tias cas yus yog tus neeg thiaj txawj xav tshaj lwm tus thiab, zoo yam yus yug los los cas nqus thiaj txom nyem tshaj lwm tus, thiab yus lwm tus tsis nkag siab yus no tsuas yog thiaj nkag siab luag xwb. Tsuas cas na, nej rau siab mus nej yuav xeem kej pom tias tsuas muaj tus neeg txom nyem thiab tus neeg txom nyem thiaj li tham lus sib nkag siab mus ua ke na. Ho tus neeg muaj thiab tus neeg txom nyem tham lus tsis sib qhaub. Nov cab tias tus neeg muaj ntawd nws yog ib tug neeg txom nyem los mas thiaj li tham lus sib qhaub, tiam sis mas tus neeg muaj no yog nws muaj uas lub tham txaj qab tib no txawv tus neeg txom nyem no, ces lawv yuav mus rau dab npuaj tau dua na. Ces tus neeg txom nyem no mas nws tsis nyob nrog txoj kev tu siab txoj kev chim siab, nyob nrog txoj kev thob theb, thob thoim ntawd na. Nws tsis tau muaj phum tab tham rau lub kas yuav ua cas yus tus kheej no thiaj li mus dhau qhov sab tod na, tseem nyob rau lub qhov tseem tab tom yuav phij xuj xwb, tus kheej xwb na. Txawm li cas los kav liam, Peb neeg nyob ces nws muaj ntau yam rau peb xaiv peb ua. Qhov phem peb tsis ua na, peb ua qhov zoo xwb. Vim tias peb neeg nyob peb tsis muaj sij hawm mus xiam ves las rau qhov phem na, peb tsum xiam ves las rau qhov zoo xwb. Yam zoo twb sib txawj tag, tsis muaj sij hawm ua qhov phem rau leej twg, tsis muaj sij hawm mus dag leej twg. Es txawm li cas kav liam, nco ntsoov tias txoj kev hub xwb tau li ntawd los nws tsuas yav tag los thaum yus tseem yau xwb, kuv yeej hub xwb tau li ntawd thiab. Tiam sis txoj kev yus hub xwb tau li ntawd ces kuv qhia nej sawv daws tias muaj qee ceg qhov thaum nej nyuaj siab na, nyuaj siab nej twb yuav tsis phaj nej txoj kev ua neeg nyob. Nej nyuaj siab thaum nej muaj teeb meem txog nej tus kheej, qee chim nej twb xav kom nej yaj lub ntiaj teb no xwb vim txoj kev txom nyem. Tiam sis kuv qhia rau nej tias lub neej nyob ntiaj teb no nws tsis muaj pes tsawg hnub rau peb nyob, tsis muaj pes tsawg xyoo rau peb nyob. Koj tsuas muaj tib zaug uas yug los xwb. Koj muaj hmoo koj tsuas muaj tib zaug yug los, yuav tsum has xam koj lub suab phaj kom zoo zoo, es muab txoj kev ntse los ua koj qhov zaub qhov mov noj ua hnub ua hmo. Ntawd ces koj thiaj dhau qhov niaj hnub no koj txom txom nyem, niaj hnub no koj qhov qhuav xwb uas koj tu tu siab ntawd na. Vim rau qhov tias qhov koj tu tu siab thiab koj xwb tau tias tsis muaj ib tug neeg yuav pab yus, tsis muaj ib tug neeg txhawb yus. Nyob zoo na, hnub no ces yuav los hais lus ua si na, hais lus ua si me txog no ntawm txoj kev ua neeg nyob na. Tiag tiag no peb txoj kev ua neeg nyob mas sij hawm luv heev na. Es ua dab tsi los ua thaum yus tseem hluas thiab yus tseem zoo nkauj zoo nraug na. Thaum hnub nyoog 20 tawm xyoo, li pas yub no kuv na, tsis ntev no ces yuav dhau mus 30 ces yuav ua ib tug neeg 30 xyoo na, yuav ua lav peb thiab. Mas sij hawm tsis ntev kiag na, tiam sis mas yus lub caij nyoog uas 10 xyoo ham 20 tawm xyoo no ces yog yus siv los kawm ntaub kawm ntawv na. Ces yus qhov yus los xaiv xib no ces yog nyuam qhuav yog ob peb xyoos los xwb na, tau muaj ob peb xyoos los xwb. Ces feem ntau ces yus siv kawm ntawv tag nrho lawm. Es peb neeg nyob ces thaum yus hnub nyoog 20 tawm xyoo lawm, yog tias nej yog tus neeg tsis kawm ntaub kawm ntawv lawm no ces nej kuj yuav hnov tau tias zoo ib yam tias nej laus lawm na. Tiam sis mas yog tias nej yog ib tug neeg nej kawm ntaub kawm ntawv no ces zoo li nej siv nej sij hawm rau kev kawm ntaub kawm ntawv ntawd no ces zoo nkaus nej kuj tsis tau hnov tias nej laus thiab. Yus hnub nyoog thaj tsam 20 tawm xyoo mus rau 30 tawm xyoo no ces koj tseem hluas thiab tseem tab tom nto hluas nraug na. Tiam sis mus dab tsi los ua thaum yus hnub nyoog tseem yau, thaum koj tseem muaj lub hlwb xav tau yam zoo zoo ntawm koj tus kheej. Koj tseem, txhua yam ntawm koj tseem zoo zoo, peb neeg nyob mas tsis paub tias tam sim no koj tham lus ntse ntsuav thiab koj muaj lus koj hais lus tau zoo no na. Tiam sis tsuas yog muaj YouTube tib tug thiaj tuav tau peb txhua leej txhua tus nyob mus ib sim xwb na. Hnub no koj yeej muaj lus kawg, koj yeej xav luag kawg. Yog tias koj muab koj qhov video cia na mus txog rau thaum hnub koj hnub nyoog 60 xyoo, yog tias muaj hnub twg koj ho tsis nyob lawm no na, ces nws yeej tseem ceeb rau koj tus kheej thiab, rau qhov tias txhua yam txhua tsav nyob rau ntiaj teb no, peb neeg nyob no mas nws tsuas yog ib pliag xwb na, koj twb tsis paub tias yog xyov tim tag kis lub neej yuav zoo cas. Tiam sis tseem ceeb tiag tiag ntawd ces txoj kev qhov yus tsis paub ces yus txoj sia tias yuav tu hnub twg xwb, tab sis yog txoj kev yuav tsim txiaj thiab lub neej yuav muaj nyiaj zoo li cas los yuav tsum paub. Qhov no yog qhov tseem ceeb tshaj plaws. Txawm li cas los txoj kev ua neeg nyob no yuav tsum muaj txoj sia nyob mus txuas mus ntxiv na. Muaj coob leej ntau tus mas peb nyiam los kawg rau sij hawm peb muaj teeb meem na. Tej tug ces kev peb qham tsis phaj ces peb kuj pom ib txhia mus dai tuag, tua tus kheej tuag li ntawd na. Tiam sis kuv sawv daws nco tias cub piam hauv xib nws xees ciaj puam no na, nws yog ib qho, yog tias nws nyab ntawd caj haj dai na, tiam sis mas kuj tsis ua cas, yuav tsum tau pha pha na, txhua yam peb yuav tsum tau pha pha pais. Ua neeg nyob ces thaum nyuaj rau thaum xub, thaum koj tseem tsis tau muaj phoom tab nthas txog rau lub npa nham ntawd xwb na. Nyuaj tiag tiag mas nws yog cov xiam ntawd mas yog thaum nej hnub nyoog 10 tawm xyoo ntawd rau yuav rau 20 tawm xyoo ntawd na. Ces yog nej yog tus neeg niam khij tsis pha, ces nej yuav tsum tau ntsib qhov npa nham ntawd. Yus thuam txoj quas ces pom tsis tau. Yus lub hnub nyoog txoj kev yus xav nws tsis phaj na. Ces kuv muaj qee leej qee tus thiab tias tau dai tuag los yog tau nruam sim rau ntiaj teb mus txoj kev nyuaj siab. Tiam sis mas qhia rau sawv daws tias txoj kev nyuaj siab, koj txawm nyuaj siab los, lub neej tom ntej koj txawm nyuaj siab los nws yeej muaj teeb meem. Koj tsis nyuaj siab los nws yeej muaj teeb meem thiab. Txhua yam txhua tsav hnub no ces nws txawm tshwm sim lawm los yus tsum nyom haj qhov ceeg, yus piam npees xwb. Qhov ntawd nws yog qhov uas zoo tshaj plaws na. Hnub no yus txawm tau txoj kev tws, yus tau txoj kev uas tsis muaj leej twg pab yus thiab tsis muaj leej twg pom txog yus txoj kev zoo li lawm no, yus tsum tswj txoj sia nyob, nco ntsoov tias yus tseem txom nyem. Yuav tsum tau xav tias yuav tsum ua neeg nyob los yus txom nyem lawm. Yus yoo tshaib yoo nqhis thaum yus tseem yau los txog hnub pas cub pas no na, koj twb loj koj twb txawj mus khwv noj khwv haus na, mas koj tsum tau tawm ntawm koj lub tus kheej, lub tswv yim los mus nrhiav kom tau ib qho nyiaj rau koj mus ncig txawv teb chaws, lossis los mus noj ib pluag mov qab, mus pw tej lub tsev koj sawv ntxov thaum 3 moos coj los haus ib poom dej tha ma da no yeej tau na. Yog thaum koj muaj nyiaj ces koj kuj mus yuav cov dej qab zib li ntawd coj los haus sawv ntxov li ntawd. Ces nws yuav rau koj thuam txog koj lub neej, ces koj yuav xav txog txoj kev tawm ntawm koj lub neej na. Thaum koj tau cov huab cua txias txias rau lub sij hawm thaum 3 moos, kaj ntug 4 moos kaj ntug ntawd, 3 moos 4 moos mas lig os, 3 moos na. Es koj sim txhob pw ib hmo ntawm koj lub neej ib zaug, phwm rau koj lub neej thiab. Txoj kev nyuaj siab ntawd ces muab tso tseg. Txawm peb nyuaj siab los yeej tsis muaj leej twg pab tau peb daws na. Qhov yuav daws peb yuav daws tau ces peb yog peb tus kheej rov daws rau peb xwb. Yus tus kheej txom nyem lawm, yus ham txoos thaas ib zaug yus lub neej kom muaj ib pob nyiaj thaj tsam tsawg kawg los yog 100 lab no rau yus coj los mus siv ua si ib zaug, ces nej thiaj paub tias txoj kev ua neeg nyob nws tseem ceeb npaum li cas. Ho yog tias txoj kev nyuaj siab xwb yus tiv tsis tau thiab nyob tsis tau txoj kev nyuaj siab lawm ces kav tsij tawm mus nyob ib leeg xwb na. Mus nyob ib leeg ib ntus, txawm txom nyem npaum twg los tswj koj txoj sia nyob, tsis txhob tuag tsis txhob dai tuag. Tshuav koj lub phiaj deb deb, tshuav koj lub hom phiaj dav dav. Txawm tias yog tau txoj kev txom nyem los ntawm lwm tus los ntawd yog luag ua rau yus xwb. Tshuav yus qhov zoo, tseem muaj yus pab tau yus. Thiab mas peb mas ib txhia dai tuag no mas yog yus tsis nco qab txog yus txoj kev zoo, yus tsis paub tias yus muaj peev xwm na. Ib txhia ces nej xav tias nej tsis tau kawm ntaub kawm ntawv siab, tsis muaj leej twg pab yus lawm, mus txog qhov twg los lawv pheej ntau tiag tiag cov poj niam no yom, neej tsa lawv tsis tuaj yus tog. Tab sis mas nco ntsoov tias yus tus kheej kev txij kev ntse yus kawm tau. Txawm tias pab no tsis pab yus, tus neeg ntawm yus xub ntiag tsis tuaj yus tog lawm no los yus yuav tsum tswj txoj sia nyob kom khov kho, yus mus rau lwm qhov na, tus neeg sab nraud lawv tseem pab yus na. Es muaj ib hnub twg luag yuav tsum pom txog yus txoj kev zoo. Thaum koj lub neej zoo lawm lawv thiaj pom txog, tab sis thaum yus txom nyem mas nej yuav tsum nkag siab tias ua neeg nyob tsis muaj ib tug neeg twg es nej txom nyem lawv yuav nyoob nej os. Thaum koj txom nyem ntawd ces lawv tsuas muaj hnyo kom koj tas mloog xwb na. Tiam sis tsuas yog koj tus kheej tib leeg thiaj rov nqa tau koj rov los tawb saum rooj, kom lwm tus pom koj lub khub qhaj na. Yus lub khub qhaj ces yus nyob xwb, lawv tsis nyob yus na. Koj yuav txawj yuav ntse los koj tsum tau rau siab kawm ntaub kawm ntawv tiag tiag. Ib tiam neeg xwb, tsis muaj pes tsawg tiam. Txoj kev tuag txhob xav, thaum twg los peb yeej tsum tuag xwb. Tiam sis nco ntsoov tias txoj kev tuag ntawm peb ib tug neeg twg yuav tsum muaj nuj nqis. Yog hais tias tsis muaj nuj nqis txhob tuag, tswj txoj sia nyob es ua kom muaj nuj nqis rau koj lub neej. Tsis tas yuav ua tseem ceeb rau leej twg, tsis tas yuav ua rau leej twg ua ntej, tseem ceeb tshaj plaws koj niam koj txiv thiab koj tus kheej ua ntej tshaj plaws na. Ua neeg nyob ces luv luv na, siab luv luv xwb. Thaum peb tseem tham tau lus zoo, muaj ib txhia mas thaum koj hluas hluas mas koj txawj tham, hais lus zoo hais lus yog yog. Tab sis thaum yog tias koj tsis rau siab rau zoo no ib ntus koj laus lawm no ces tej tug ces laus no ces ho ua tau tej yam tsis zoo saib los yog zoo kuv cia li tsis txim txiaj thiab na. Zoo ntawd na, laus tuaj ces cia li ua tej tug uas xu siab tsawv lawm thiab. Tab sis mas thaum hluas mas kuj haib kawg thiab, tab sis mas txawm li cas kav liam. Zoo tias thaum hluas no yus rau siab ua yus lub neej muaj koob qab thaum hluas no, laus tuaj txawm zoo cas ua chawj. los tuaj neeg los neeg tim toob lawm, siab luv tuaj lawm, cwj pwm pauv lawm na. Tab sis thaum hluas no los yus zoo txaus, yus tau noj tau haus txaus, thaum me me yus txeem txom nyem, tsis tau zoo noj zoo haus, tsis tau zoo noj zoo hnav los pom chawj, ntawd yog txoj kev txom nyem yav tag los, yus tsis tau muaj peev xwm, ces nyom hmab tsis tau txais los pom chawj. Tab sis txij hnub thaum yus loj, hnub nyoog 16 17 xyoo nce saud ces yus tau txais los ntawm yus lub peev xwm ib zaug. Ntawm txoj kev ua neej nyob na, es yus txom nyem mus li cas no los nco ntsoov tias tshuav yus txoj kev txawj ntse thiaj pab tau yus xwb. Es txhob mus tos lwm tus lub peev xwm, txhob mus tos twg txoj kev pab, yus yuav tsum hlub yus no na. Tseem tiag tiag mas cov phooj ywg, yus tseem zoo nraug hluas xwb, yus thiaj muaj nuj nqis xwb. Luag tsuas pom thaum koj tau xwb, yog tias hnub twg koj tsis tau ces hnub ntawd tsis muaj nuj nqis rau yus lawm, lawv los kuj tsis pom yus muaj nuj nqis thiab, yus los kuj tsis pom yus muaj nuj nqis li thiab. Ntawd na, tseem hluas plaub npws loo zoo yam li yus hnub nyoog no tsam hnub laus ces tuaj ces rau pliaj tag puag saum no ces yog ces no nqaij tau los ntsws tag tsis dawb tsis mos li no ces thaum ntawd ces tu siab ntau li lauj. Hluas ces koj lub ntsej muag twb tseem du dais zoo nraug ntxiag, laus tuaj ces tag. Tab sis cas kav liam na, rau siab yam twg los ua kom tau noj xwb no na. Ces cas no kuv kuv dab ncauj liab, pom kuv tias lawm kuv yeej yog tus neeg dab ncauj tshiab tshiab dab ncauj paj yeeb na. Kuv yeej yog tias kuv xim neej thiab kuv xub pab pom kuv tias ces kuv yog tus neeg dab ncauj tshiab tshiab liab liab. Tab sis mas yog tias thaum yus dab ncauj tshiab tshiab ntawd ces yog thaum yus tsis xav npais xwb na. Pom kuv tias kuv yog tus neeg zoo nkaus kuj dawb thiab yus dab ncauj kuj tshiab tshiab thiab. Tej tug los pom ces lawv kuj xav tias yog yus tha uas lipstick los yog tha tshuaj ntawd, tab sis mas koj txawm tha cov dawb dawb yam tawg pleb tej no xwb los zoo yam tias nws yeej liab liab ntawd na, pom zoo yam li tias yog yus tha tshuaj tab sis mas nws yog tha mas xaj na. Los tham txog rau ib qho, tham txog rau qhov me me quav txog rau ntawm uas txoj kev ua si na. Nyob rau yav tag los thaum nej tseem me nyuam yaus no mas, tsis hais nej tsis hais kuv na, lawv mus ua si tag lawm, yus hnov tias yus 17 18 xyoo, yus twb xav mus ua si tej npus xuas hwj los yog tej npus pis mais tej no los yus twb txom nyem ces yus twb tsis muaj lub tsheb nrog lawv mus. Yav tag los yus tseem yuav no mas yus xav xav yus kuj tu siab thiab. Tab sis mas yog yus tu siab rau txoj kev yuam kev lawm, ces yus thiaj xav tias nws kuj yog ib qho zoo rau yus thiab, yus thiaj rau rau siab koj ntaub kawm ntawv. Yus qhov yus ntshai ntawd mas yus ntshai tsam pliag yus laus ne, yus mus ntawm tej ces tsam ib ntsis tos nco yus laus no, yus mus ntawm tej ces lawv cia muab yus cem ua ntsej muag laus xwb na, koj cia tsis ntsib cov mos mos koj nyiam lawm na. Nws zoo ntawd na. Tab sis mas tsis ua cas, nco ntsoov tias yus hnub nyoog 20 tawm xyoo rau 30 tawm xyoo yus tseem zoo nraug li qub na. Nyob rau qee xu yog tias koj khwv khwv lawm no ces koj kuj zoo nkaus laus laus thiab koj tsis tu koj tus kheej koj muaj xwm thiab koj tsis tu koj tej plaub hau tej no ces koj zoo yam koj laus no na. Tab sis yog tias koj rov qab nyob no ces koj mus ua hauj lwm thiab koj tsis ua hauj lwm hnyav pes tsawg thiab koj ua hauj lwm rau qhov zoo thiab koj nyob es koj rau dawb thiab koj mos mos tuaj ces zoo li koj rov qab hluas xwb. Nws zoo ntawd yog peb neeg nyob ces kuv ntseeg tau tias peb txhua tus muaj nyiaj lawm ces peb hluas xwb, yeej tsis muaj twg laus na. Ib txhia mas xav tias cov neeg dawb mas yuav tsum tau tham tshuaj na, mus yuav tshuaj los tham ub tham no na. Kuv qhia nej tias cov neeg dawb mas ib txwm lawv yeej yog neeg dawb. Lawv yeej ib txwm yog neeg dawb los thaum yau thiab ob tuaj ntawd los lawv yeej yog neeg nyob dawb mas lawv thiaj dawb os. Peb mas ib txhia mas twb, yus twb dub los yus tseem tham tshuaj thiab tseem ua teb tej tseem tsab zag ntxhia los ntxuav tas rov qab dub li qub na. Nkag siab tias yog ua kom zoo nkauj xwb ces koj siv tshuaj laib no, tab sis yog dawb xwb no ces yog koj yog ib tug neeg yeej txwm dub lawm ces koj siv tshuaj rau yeej ok thiab, tiam sis mas yeej tsis npaum tus neeg nws dawb los thaum koj niam txiv yug los. Thiab ib qho ntawd los koj tsis yog tus neeg dawb lawm ces thaum koj yog tus neeg dawb ces koj yeej ib txwm dawb dawb lawm ces tsis cas pes koj siv tshuaj no, zoo yam pom cov pom no kuv yeej tsis siv tshuaj no yom ces koj yeej ib txwm yog tus neeg dawb, dawb los thaum tseem yau ces koj yeej dawb li ntawd na. Yog tias yus yog tus neeg khwv khwv na, ces yus lub tsuas yog Qhov tej tas li tsuas hais tias koj lub nab tsis kiab, koj lub ntsej muag no koj tsis tau noj txaus haus txaus tej no tej ntawd ces koj lub ntsej muag no nws tsis kheej tsis du dais koj kheej zoo nkauj zoo nraug ntawd. Koj lub ntsej muag no yuav plhuav thiab nws zoo ntawd ces koj tsis kheej tsis zoo nraug nab tsis kiab ntawd na. Yog tib neeg ces koj rov qab los twg yog koj saib koj tus kheej koj txaus siab rau koj tus kheej thiab koj nyiam koj tus kheej lawm ces lwm tus los saib los lawv nyiam thiab, lawv yeej nyiam koj thiab no. Hais tias koj tsis txaus siab rau koj tus kheej, koj saib es koj tsis nyiam koj tus kheej ces lwm tus los yeej tsis nyiam koj yam nkaus no, zoo ntawd. Tab sis txawm li cas kav liam na, txoj kev lub hom phiaj, txoj kev ua neeg nyob yog qhov tseem ceeb. Txhob mus saib rau qhov tias yus zoo nkauj zoo nraug. Yog tias koj yog tus neeg zoo nkauj zoo nraug mas yeej mob xoom thiab mas koj yog tus neeg qhuab qhaj na, txoj kev ua neeg nyob ntawm thib ib ntawm txoj kev neeg nyob ces yog tias koj yog tus neeg zoo nkauj zoo nraug tau lub zoo ntsej zoo muag thiab koj tseem muaj nyiaj thiab koj tseem txawj koj tseem ntse thiab. Li ntawd ces qhuab qhaj tshaj plaws ntawm txoj kev neeg nyob ces zoo tshaj plaws na. Ho yog tias koj tseem muaj nyiaj los yog yus tsis tau lub zoo ntsej zoo muag ces kuj tsis pas ntawd thiab, tiam sis mas zoo tshaj plaws ces yog muaj noj muaj haus lawm xwb ces txhua tus yeej qhuab qhaj yam nkaus. Tiam sis mas qhov kuv hais ntawd mas yog tias zoo nkauj zoo nraug xwb, kuv tsis tau khav tias kuv zoo nkauj zoo nraug, kuv mas yeej tsis zoo, kuv yeej zoo li qhov no xwb los kuv yeej txaus siab na. Txawm yog zoo nraug tshaj no los kuv yeej nyiam thiab. Tiam sis mas peb Hmoob ces tej zaum pab nrab yam yus no ces yog cov luab nrab thiab na. Kuj tsis ntshaw leej twg thiab, kuj phom cai rau yus thiab kuj khom cai rau niam txiv thiab. Tseem ceeb tiag tiag lawm ces txoj kev yav tag los thaum yus tseem yau mas yus xav tias yus tsis tau mus ua si mas yus lub siab mas dhia pig poog pig poog pig poog, yus xav kom tau nrog lawv mus ua si na. Lawv mus ua si tag mas yus pw mas yus cas pw tsis tsaug zog thiab. Yus cas pw tsis tsaug zog thiab. Thiab es yus xav mus ua si xav mus pom tej kev lom zem ntawd na. Tiam sis kuv hais nej tias lub xyoo ntawd yog yus tsis muaj nyiaj mas lawv los npaj cai tiag, tab sis mas kav liam yus tsis tau mus ua si los kuj yog qhov zoo thiab. Yus tsis muaj lub tsheb los kuj yog qhov zoo thiab, yus thiaj rau siab kawm ntawv kawm ntawv. Yus tsis tau mus tham hluas nkauj qhov twg, tsis muaj tus hluas nkauj nyiam yus. Koj txawm zoo los yog tias koj es yog tus neeg tsis muaj lub tsheb li, koj kawm ntawv xwb ces lawv twb tsis nyiam yus thiab. Ces zoo qhov lawv tsis nyiam yus thaj kawm ntawv kawm ntawv tag. Yog thaj tseem muaj tus nyiam thiab mas ntshe niaj hnub no ntshe ua teb twb tsis tau tuaj txog teb chaws Kaus Lim no li na. Tiam sis mas kav liam, nco ntsoov tias nej cov yau nej ho tsis tau ua si, niam txiv txom nyem los txhob tu siab na. Thaum los kuv kis tu siab tab sis hnub kuv qhia rau nej tias txhob tu siab, ua neeg nyob ces yus txom nyem los tsuas yog lub koob xwb na, niam txiv txom nyem xwb. Yus tus kheej lub neej tiag tiag yog lub neej tom ntej, yog ib hnub twg koj laus koj muaj cuab muaj yig koj txom nyem, koj khwv tsis txaus koj noj koj hnav ces hnub ntawd ces koj mam tu siab rau koj tus kheej. Ho yog hais tias hnub no koj tseem yau xwb no ces txhob rau tu siab na. Tsuas yog tias koj tsis tau lub dag zog khov kho los mus xub xwb, yog tias koj kav tsij thaum koj niam koj txiv tseem nyob ces lawv tseem pab tau koj, lawv tseem xa nam xub rau koj txhua sij hawm na, ces koj tsum tau muab txoj kev ntse no los saib hlob na. Es hnub twg tsis muaj lawv lawm no los koj thiaj tsis txom nyem. Yog tias lawv pab tsis tau koj los koj tsum tau pab koj tus kheej qee chim qee thaum, mus ua zog, qhov yog xoo ua zog los ua zog li ho. Qhov xoo nkag nyob hauv los luag tej cem yus, luag tej thuam yus, taw tes ntshis qhov muag xwb los pom chawj li ntawd. Ua quaj tag ces rov zoo xwb, ua thon, nyom txiam piam thiaj tau piam na. Ib tug neeg nyob no mas koj tsis nyom txiam piam ces koj tsis tau piam li na. Qee chim qee thaum txoj kev yus nyom no tsis tau mam qhov ntawd koj yuav swb txhua lub sij hawm. Txoj kev nyom no muaj ob hom xab nab, nyom xab nab thiab es xub xab nab na. Yog tias peb tsis paub es peb siv lub es xub xab nab yam diaus ces koj cav kom koj yeej ces koj tsis muaj hnub mus txog koj los phiaj tau li. Yam twg yog xoo zam xoo nyom yeej los nyom pais. Zoo ntawd na. Qhov xoo txhos caug pe los yeej pe qee chim qee thaum na, nws zoo li ntawd na, tsis txhob txhais tias koj yuav qaug koj lub hwj chim na, ua neeg nyob yeej tsis muaj tus muaj chim na. Thaum koj muaj chim tus neeg txawj no ces tsuas yog koj kev khais tau xab na kas koj tus kheej xwb, zoo ntawd na. Yus tseem hluas hluas los yog ntsoov hais tias yus lub hnub nyoog tsis tseem ceeb rau qhov tias koj yuav nyob lub sij hawm twg. Txoj kev ความสำเร็จ nws tsis ขึ้นกับอายุ, nws ขึ้นกับความคิด. Yog tias nws ขึ้นกับอายุ ces cov tib neeg laus no ces lawv yeej muaj nyiaj tas na. Tiam sis mas tej tug uas twb tseem hluas hluas tseem yau yau hnub nyoog yau yau xwb lawv twb muaj nyiaj lawm no ces nco ntsoov tias ความสำเร็จ txoj kev muaj nyiaj nws ขึ้นกับความคิด. Txhob mus ntseeg lawv tej lus dag tias koj niam koj txiv tsum muaj nyiaj lawv tsum nplua nuj xwb mas lawv thiaj pab tau koj, ua chaw thiaj tau rau koj, koj thiaj muaj nyiaj koj thiaj nplua nuj yam diam, tsis yog. Yog tias koj ib tug neeg es koj niam koj txiv nplua nuj kawg lawv pab tau koj niag ncua kawg tab sis koj twb tsis muaj hlwb ne, koj ruam xwb es koj nyob ua ib ntu xwb ces koj muab tej ntawd poob tag ces koj rov qab txom nyem li qub xwb mas zoo ntawd na. Tus neeg muaj hlwb tus neeg txawj ntse ces koj thiaj tsis txom nyem thiab sim. Peb hnub no ces kuv los tham pem ces kuv ua si xwb, ua si xwb, video ua si xwb, tsis muaj qhov tseem ceeb tham na, tham pem video xwb. Lwm hnub yog tias hnub twg puas yog kuv muaj sij hawm tej no kuv mam li tham dua. Ces txoj kev kuv tham ces tham ua rau dej tso rau YouTube na, es leej twg ho saib no los kuj ho saib, tsis saib no los kuj kav liam na. Kuv lam tso rau thaum yus tseem nyob nyob tsam ib hnub tuag yus ho laus lawm ho tau rov qab coj saib txoj kev yus thaum yus tseem hluas xwb. Yog tias tseem tiag tiag ces yeej tsis xav ua thiab na, tiam sis mas lam tos yus txoj kev laus cia.